batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Junor 7 tarik, 2025. Eid Mubarak, Rohingya mozlum koum ól. Acá gorir bekkún bála asó. Bála no tákile dua gorir Allaye zaré ziyánor mazé raikké, híyanor mazé hefazotor mazé rakók. Arkanor zobinor báfa sintar mazé, mehénnotor mazé Allaye bekkúnore kaim rakók. Kessú báiyain guccá óile óit faro, baade yó halotor Rohingya hísabe hók nai niya social mediar mazé zetómma hotábattá fúnir, social mediar mazé hoó forer héndilla mikká. Asóle añárar murubbi ekram ókkole hoóde, zar ham tattí gorá fore, ar zonor hamor mazé zodi théng gola di wokto zaya gorer héng hoóde óile nizor hamottú fissá tái zagói, héndilla mikká hodún murubbi ókkole, añárar murubbi ókkole bout dhilla mesal dito. Hér bútore ehón social media hoóde íbar mazé bicí dhilla ham dahá za, macállah. Asóle social media loiyaré decwala koum zetará asé, hítara ekkán nizor faida hásil gorí, ekkán business wagaira diya, ekkán ettefakir mamala, ze honó torikar mazé ekkán faida hásil gorí. Social media íba añárar koumolla zetór mazé Allar hókum, añárar koume zetór lok faiyé, añára zetór mazé dec bidecor mazé así, dorbodori hálotor mazé añára Rohingya koum lamba thaim lóti dorbodori hálotor mazé ói giyé goi, endilla social mediar maiddome ziyán ekkán faida tuli faitto ya, oinno koumottú ar bicí faida tuli faitto héndilla. Mattú fualok ói giyé goi, bafottú fualok ói giyé goi, mattú ziyalok ói giyé goi, héndilla baade faijjattú faijjalok ói giyé, egenattú egena dur ói giyé, héndilla dorbodori hálotor mazé bicí lamba thaim zindigi gorédde hér bútore Allar hókum. Híyar agottún telefónot ikká tikká zugazug gorí no faillé yó social mediar dara zetór mazé zomana mumikká zetór foóñiccé goi, ei hísabe añárar koume kessú faida tuli faitto. Hér mazé añárar Rohingya koum bare bare zulumor cíkar óiye, 2012 mazé zulumor cíkar óiye, 2017 mazé maa boinain Bangladecor zobinor mazé híjrot óiye. Hé hálotor mazé añárar Rohingya koumottú ki gorá foitto, ki gorír, jiníc yían báfi saibálla ekkán Allaye demak diyé bekkúnore. Ehón mosala óiye de añára bicí lamba thaim lóti dec bidec ói giyé goi. Decólla zodi honíkkottú fet no furer héng hoódde óile dec hoóde híyan imanor híssa, imanor eddók héng hoó. Toi decólla zodi ador muhábbot nái héng hoódde óile íba begairot, híbar mamala aleda. Zattú fet furer híbattú decólla hámaha báfa sinta gorón saá. Goríbar héng hoódde óile dec añára Rohingya koumor Arkan óiye de híyan añárar dec, añára zetór mazé dec bidec ói giyé goi, añárar zetór mazé Arkanor zobinor mazé góilto no de zetará niyoli giyé goi, ze honó hálotot zulumor dhoóñre ya honó ekkán mojburi hálotor mazé niyoli giyé goi, góli no fare. Zetará accíl hítararé baijjai taijjai ere bair gorí diyé. Tohón añára bekkúnottú ettefak óiyaré 2017 mazé híya, zetór mazé añárar maa boinain 10-12 lak foijjonto aigiyé goi. Social media hoóde híbar mazé bout dhilla siyasot gorónottú aró añárattú asóle gorá foitto de ekkán. Zendilla añára góli no fari, aijjattú 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór agottú dec bidec ói giyé goi. Hone hon hálotor mazé zindigi gorér jiníc híinoré buzí baade 2017 mazé niyalai diyé de híyan duniyaiye deikké, híyar agottú yó 77 mazé añárattú rifuzi ówa foijjé, 91 mazé yó ówa foijjé, héndilla hoór. 2012 mazé, 12 mazé zulum goijjé, hé hálotor mazé híin duniyaiye deikké, 2017 mazé yó añárar maa boinain híjrot ói giyé goi. Duniyar híba ek sáre eriyaré nizolla ekkán mamala asé. Añára góli no fari, añáráre góilto no de, zetará híjrot óiye, hítara loi añára loi bekkún miliyaré, ehón añárar hamma hondilla gorá za, ki goillé behétor óibo, ham gorá foitto de híyan. Híyanor mazé kayem asé né nái hoói no faro, mui galor uore kessú asé, lekin bekkúne ham gorér buli hoó, Arkanolla ham gorér, koumolla ham gorér, lekin ham mumikká no zar, kiyólla hoóde óile zar hamot tenai de hotólla. Guccá tuccá no óiyo, zar hamor mazé tenai de hotólla. Bekkúnottú faijja accíl, Arkanor zobinor mazé somaz accíl, hándan accíl, héndilla bekkúnottú accíl. Ehóno Bangladecor mazé zodi híjrot óiye, hénodde óile kessú efarat, kessú efarat, hénodde óile yó baade ehón teknoloji zomana. WhatsApp or duara, Facebook or duara, telifon or duara, imo call or duara, bekkún zugazug gorí fare de hér bútore. Nizor faijja loi, nizor egana guccíre, nizottún dure asé de hítarar halotor buzái, añára e halotor zindigi goijjí, Arkan bade añárattú kiyé nái. Arkan híyan, añárattú Allah asé, Allah bade añárattú Arkan híyan, añárar zobin, duniyair mazé bout lorhorai sailam, cánti hoó de híyan Arkanot asé de, hín bekkúne hoiyó fare, lekin dahái don saá. Híyanore dahái no diyare, faijja doriya bái dargoi, maiyafuaindóre maye burot tuli der, zerfuaindóre bafe burot tuli der, fuzzíain ódde Arkan félaiyare Malaysia ore duniyait kamiyabi tuwaibolla zargoi, lekin híyanore honnúa hoddúr kamiyab óiye de, 45, 50 bosór agottí aiccé de, hítarar hándanore hítarattú zanai don ekkán hók asóle. Te ehón aiyér de añárattú gorá foittó de ham ki? 2017 mazé zettór mazé híya, 16 mazé Arkanor zobinor mazé self defense goríbolla party Rohingyar fuain hodún uiththé, 17 mazé híjorot óiye, hé halotor mazé zar zar hándan loi, zar zar faijja loi, zar zar koum loi, tattú tattú mocuwara goríyare self defense íba mozbut keéngorí gorá foribó, Arkanor zobin hári loi diye wapes keéngorí luwa foribó, héndilla ekkán plan program táka foittó. Táka foittó, gorá foribó yó, híyan zodi no gorér héen hoódde óile Rohingya koumor cánti, Rohingya koumor nosolor cánti, kamiyabi, azazi, sukun, iín abadul abad Rohingya koumolla andár foór nái. Rohingya koumolla abadul abadolla, anowala nosololla, Rohingya koumor name nicán, nam foijjonto mithi zaibou de héndilla asé de. Lekin zodi no gorér héen hoódde óile nam mithi zaibou goi, zodi gorér héen hoódde óile ekkán háir Allarottún acá ummid gorá za. Te ehón aiyér de, social mediar mazé zedún báiyainde siyasot ókkol gorér eriya. Gorér de hér bútore Bangladecor zobinor mazé 77or mazé refugee óiye, 91 mazé refugee óiye, ya 2017 mazé refugee óiye. Bangladec hoóde híyan ettó zaga noó de 12 lak maincóre hána hábai fare de, héndilla hono Bangladecót héddur capacity nái, zar mehénnot gorí tattú sola fore. Bangladecór zobinor mazé, doriyar mazé, héndilla lake lak doriyar mazé bosobas gorédde héndilla Bangladecór hestaniya nagorik ókkol asé. Hítara far foijjonto tarálla nosib no, Bangladecór hestaniya manúic ín fut façor mazé zindigi gorédde bicí asé. Hér mazé añára Rohingya koum 2017 mazé aiccé, hítarar farot tákok ba zol haçi tákok, kereya gorí tákok, ya geramor dháke bíça kiniyare tákok, lekin Bangladecór zobin híyan. Bangladecór dec híyanottún Rohingya koumoré hábaibolla héddur capacity nái. Er bútore kessú maincé Bangladece añáráre hábar en hoór. Hábar dallai. Usiladar banaiye, ya dec bidecor mazé, ya héndilla insaniyotore muúnti raké de héndilla kaferor dec ók, musolman dec ók. Ya hítara Bangladecor zobinor mazé añáráre híyan mazé afatote raikké, ya yó 77to, 91to, 2017to. Híin uggúa komitir torfottún híyanot mazé. Tohón kessú maincé Bangladecór, tuáñra añáráre zulum goijjó de, tuáñra añárár azazir ducmon, tuáñrar añára endilla ducmon. Zar ducmon te de híyan, híyan mui, ya mor bái, ya mor baf, ya mor egena, ya mor faijja, ya mor decóitta, ya mor koum. Zar ducmon te, uite ducmon no. Bangladece zodi Ruáingga koume mukammal azazilla mehénnot gorér hén hoódde óile Bangladecór fafilikottú cókti nái, sorkarottú cókti nái azazi rukibálla. Kiyá? Pawar yián hone diye? Allaye diye de hoódde no ni. Zar hók te talac goríba. Tehón nizor gán aiforé cúfaiyaré Bangladec añárar azazir ducmon, Bangladece añárar balai no goré de, balai goríbálla taráttun ekkán decwala banaibálla héddur capacity tarátte asé né, accíl né, híyan to hom se hom history zana foribó. Ar ekzonoré tohomot lagaibar agottún Bangladecottún edún decór bútore ekkán Bangladec, guramikká dec, gorib dec, híyanottún uggúa koumoré decwala banaibálla capacity yían hítarattú accíl né asé né, age híyan saá foribó. Híyan saái baade hítara hon hálotot zindigi goijjé, zindigi gorér, yían saá foribó. Saái baade añára zettót mazé híyanor mazé besára óiye, hítarar híyanor mazé híyan tarár dec unnaic bic hámaha óibo. Óibo héen ódde óile dec dóriyaré Bangladec añárar ducmon de, Bangladec en de, Bangladec on de, hían hon hían akolmondi no to. Hían loiyaré social mediar mazé siyasotdar kuwalon, híanore akolmondi no hoó. Accá, yían gorór, gorór. Onora 2016 mazé uggúa ARSA team, Allarottún fosón laiggé, zulum o bordac ói giyé goi, Arkanor zobinottú uggúa hodún Ruáingar nojuwan fuain fílor mazé laimmé, dec bidecor mazé ziín gairot ola maincór fuzzíain asé, hítara, hítarar yad gorí, hítarar mehénnot dekí, hítarar sapotor mazé lami giyé. Toi ehón aiyér de, ARSA sapotar asé de hítara. Ziín Bangladecor toómot lagan mazé Bangladec dóri dóri aró hotá hoór. Tohón Ruáingar bútore forisoi dui tin dhilla óiye. Añára óilam de foila lombor mazé dine Islam mani de uggúa Ruáinga mozlum koum, Islam maniya, Islam mozin soloiya. Dui lomboror hotá óilde añára hoóde Ruáinga koum, zeto dhilla gobila óibo goi, hándan óibo goi, koum uggúa Ruáinga, hé hísabe añára Arkanor mazé foidaici óiye de uggúa Ruáinga koum yían. E dinúare zetaráttu ducmanai gorá foré, hítara hé dinúare bad di ARSA hoiyaré gali gulic gorér, ARSA hoiyaré, ARSA sapotar héng hoi gail der, ARSA hoiyaré toómot lagar, hé nodóile añárar ekkán noiya pehecan óiye de báindoré hoitó saidde. Yían dec Bangladec de hotálla. Híanottú kessú ek dana hál halot, zeddúr sapot goróiya, zeddúr hémayot goróiya onora asó, goijjó gorór. Mumikká ki gorí báfi saiyaré, saiyaré hotábattára hoónnan dorhar bicí. Arkanor zobinor azazilla zendilla powerful Ruáinga koumottún morotfuain foida óibo goi, ekkí goríyaré kunottún, dhákottún, sairottún, héndilla ekkí goríyaré suzuk mouka hoóde hían dorhar hár kiyottún. Ek kodom mumikká mari tíyo dorhar. Zodi uzu deká fán goríyaré hañ híba mari nofarér héng hoódde óile, maitto noder héng hoódde óile, behañttí óile mari fare de héndilla dorharó mareró. Hé noni? Toi onora ziín ARSA sapotar, sailé mastoror dólo lage, sailé moloir dólo lage, sailé bicí bodda buzíyar dólo lage. Toi onora hon októt mazé hon attack gorór, hon októt mazé ki huá foribó, hon októt ki huá noforibó, hían onora 8-9 bosór foijjonto ekkán hamor mazé jari asó, mehénnotor mazé asó, onorár murobbi bifotot mazé asé, onorár nojuwan báiyain zobin híanor mazé bifotot mazé asé, ya onorár mehénnot héça hottú nodode jari yó asé. Toi ehón ki ARSA dui part óiye niki? ARSA dui part óiye niki? ARSA to ete social mediar mazé uggúa bicí ARSA mehénnotor de, hémayotor de support social mediar mazé dahá za. Lekin social mediat aibar agottú ARSA foida óiye de none, social media salu óibar agottún ARSA salu óiye. Te héen óile héndilla hodún manúic asé, manúic híin honó, hér bútore murobbi ekram ókkol asé, mehénnot gorédde manúic asé, manúic híin honó Bangladecóre ehónor hálotor mazé attack gorédde héndilla honó fúinno tuinno no honó. ARSA social media loi aró soillé de héen de no honó no. ARSA social media loi soilto buli social mediar mazé uzor diyaré ARSA toiyari óito. ARSAr kodom híba, ARSAr awaz híba, Arkanor zobinor mehénnot yían dekíbar agottún social mediar mazé dekítam añára. Añára to social mediar mazé no dekíte ARSA toiyari óiye. Toiyari óibar somot kessú murobbi ekram ókkol ham ín goijjé de asé, hítara ehóno de Allaye sóhi salamote raikké, hítara ehóno de mehénnotor mazé asé, hítara honó halotor uore fetki, uggúa endilla no hone, Allar nobilla ummotottí aró sáhaba ekram ókkolottí aró, moulovi sáb ókkolottí fúinni diriya. Sáhaba ekram ókkolottí aró ki, ehóno rakír ummot ziín asé, hítara ki Allar nobir hákikot zanibó né, ador muhábbot bec táibo né, héen uggúa waásottú moulovi ókkole hoó de eró fúinni. Toi ze tará ham yíanoré jari goijjé, golot óile maf gorí diyó, uánor hotá hoi no zani ar. Ze tará ham yíanoré jari goijjé, hían bonibálla 2-4 bosór mehénnot goijjé, híanoré bútore bútore eddúror mazé foóñsaiyóre añáráre social mediar mazé loffa diyé. Manúic híinottí aró ki añáráttun itarálla ador óibo né? Din Bangladecór mazé bifotot asé, ítaralla ador óibo né honó? Mottú de lade no óibo falla. Noóibo héng hoódde óile, añára zodi ARSAr rul kanun manir héng hoódde óile, amiror etaatot mazé así héng hoódde óile, morkozor kanun manir héng hoódde óile, añárattú homse hom okto saiyaré, añáre uite di no fare de yían ehón dahái dibar hók yían no falla. Híte eéñte di no faribó de manúic. Toi híyan loi ar añáttu okto borbad donottí aró, añár ekkán ziyán mehénnot, ziyán añáttu gorá foribó de ham, aññí gorí faijjúm de ham, Allaye pawar yían añáre diyé de, zar hók te loibolla, yían pawar añáre diyé de. Aññí zodi ar ekzonor uzur théng tuliyaré zodi boói tákir fottí thíddole héng hoódde óile, Ruáingga koume hók honó no faibó. Ar zodi honó ekkán dece, doccán dece miliyaré zodi Ruáinggare ehón dec loider, hók baade dec loider héng hoódde óile, aññí dec salai fari de kabel híyan así né? Ótoiya Bangladecor mazé kurbani gorí no fare de beçiye belor loiyaré beça haçi félaiye bólibo. Añára ar ekzonoré hosúri dibar agottún age Ruáingga koumor fitrot hoddúrot foóñiccé de, añára honó Allar imtihánor mazé así de né, añára honó Allar imtihánor mazé guzori de né ehón. Ehón Bangladecottí aró híyattí aró powerful bituwala dec zodi miliyaré añára zodi dec loider héng hoódde óile añára decor kabel tákiyum né, dec salai faijjum né, híyan báfibolla Allaye demak diyé. Ehónor hálotor mazé Ruáingga koumoré dec der héng hoódde óile Ruáingga koumor dec yían hánda hánda gorí félaibo. Decor koum híbare tobahi gorí félaibo héndilla. Kiyá? Bangladecor zominor mazé 12 lak né ya 9 lak ya 10 lak héndilla manúic dóla óiye de hére. Aijja 8 bosór, 9 bosóror mazé zedún mozlum koumor bútore jaheliyot, zulum, ekzonore maramari, doradori, haçahaçi, dhahañthi, bormaci, zena, zedún óiye. Toi zodi híyanor ekkán sádaron mikká Borma zalem hókumotor zulumottú azad óiyaré híjorot óiye de, yíanor mazé kessú híjorotor toiyari goríyaré Arkanor azazilla bóli hoi aiccé diya. Aái baade yíanor mazé Borma zalem hókumottú ekki gorí basi faijjé de yíanolla ze duggún híyanor mazé bacár bútore tákiyaré zulum goijjé, ekzonoré ekzone. Ere honó itiyo gom, uite hóraf, híte gom, uite hóraf, híyan hoibar no. Ruáinggar hán hoité saidde Ruáingga. Ruáingga zedún zulum ottasar gorí baade Bangladecor manúic uddá kidnap wagaira goijjé. Toi Bangladec hoóde híinottúno, hítarattúno ar ekzonor hín bicí dahá za. Hítara yó insán hísabe hítara añárar gín deikké. Añárar gín dekí ar ibá de koum uba. Ítara aiccé de híjorot óiyaré yíanor mazé. Yíanor mazé hoddin táibo, toiyari óibo, ya hítara. Kessú maincé no buzér en hoódde óile ar kessú maincé uán buzér ítara híjorotor hákikot ki? Híjorotor sifot ki? Híjorotor mazé Allar nobiye ki goijjé de? Sáhaba keram ókkole ki goijjé de? Sáhaba keram ókkole ki goijjé? Yían ítara nobi híba mane, nobi híbar torika mozin kiyá no sole? Allah híba mane, Allah hoiyé de yían kiyá no gore? Héng hoiyaré hodún dei no fare de Bangladecor manúic asé. Hé no ni? Zedún zulum ottasar. Tohón hítarattú odóijjo ói zaigói baade, hítara añáráre ador ziín daháiyaré doriyattú tuillé ador híba dahái no farer. Héndilla óit fare, age nizor gán hosúri deká foribó, insán ubáre hoóde, zibáye hosúri nizor gánó deké. Ar ekzonor gán dekí tí mor bútore ki asé, homi híyan deké de híbare insán hoóde. Te añára nizor gín no dekíyaré, Bangladece hoóde añárar ducmon, Bangladece hoóde añáráre baade azazi faito no de Bangladece, Bangladecóttu héddur cókti asé né? Aññí Bangladecór hosúri di di tákir, añár hosúri honó asé né? Híyan saá foribó. Baiththá hotá uán hoitó saidde, kile lamba ói zargói. Onora ze tonzimor sapotar kuwalaiyaré Bangladecóre bare bare attack gorór, onorattú aró agottú ham hín mehénnot goijjé de héndilla hodún manúic táibo. Onora zodi tonzim híbar hémayotot, sapotot asó, en hoódde óile murobbi hámaha mana foribó, kiyá murobbir etaat tonzim híbar sistemor mazé asé. Murobbir etaat sistemot asé, amiror etaat sistemot asé, baade híyan ekká zubanoré hefazot gora, híyano asé. Toh onora jinis hín tin ekká gorí aró báfi táfi hono soón né, no sailé soón no dorhar óibo fálle. Fai né? Noóile onora murobbi keram sino hon hoódde óile, mano hon hoódde óile, ekka ekka hátá uta saiyó, sai baade, zetara hakiki ARSAr hakikotor mazé manúic asó, ítararé hoitó saiddiya. Zetara hakikot ARSAr rul kanun maniyaré 9 bosór mane okto haçor ítararé hoóidde. Zin social media mazé muiyó thaim faiyóm, mucállar mazé bini bátor dalalla de thaim midhalla ARSA support gorédde hodún táibo. Mucállar de dite zade hére bála hándani maincé añárar decór mazé bini bátor dalal óiyaré thaim midhalla loi zaito. Laraiyó taró goríyó, tode maramariyó taró mucé dibo, Bini bátor dala yó taróttu dibo héndilla. Toi yá yó ere hodún social media mazé bini bátor dala loite giyé fa mucállar mazé, ARSA social media ma azad gorí féladde héndilla hodún ARSA re ekkuare hítara saladde héndilla hodún ARSA asé. Toi hítararé hoitó saidde no, zetará hakikot ARSA asó, hítararé hoitó saidde. Añárar amir muhtarom bifotor mazé asé, nojuwan bái ain bifotot asé, híyan kanun arekkán decór, híyan zobin arekkán decór, halotor uore ziyán ówa forer, híyan ó iye halotor uore zin ówa forer, híin ó ór. Hé halotor mazé onora ze ziba ARSA supporter boniyaré attack gorór, toi onorar murubbi turubbi táile hítarattú ejazot asé né, yían saiyó né? No saile, saile betor óibo, héndilla ni. Toi zar ham tattí gora foribó de. Bangladece kessú gorí no faribó. Toi onora zine ere mastor boniyaré Bangladece en goijjé, moloi kuwala social media mazé Bangladece endilla goijjé, Bangladece en goijjé, añárar azadir ducmon, añárar en ducmon, en gorór. Azadir ducmon, zar ducmon, te de híyanoré talac gorí aré só. 9 bosór Bangladecor mazé Rohingya koum hijrot óiye de zobinor mazé zedún jahaliyot óiye, here jahaliyot óiye de here Bangladecor APBn fulic, RAB, ekadana hínor mazé camil óiye. Kiya? कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, endilla. Bangladecor kanunor mazé hítara hókumotor hamot gólibar somot mazé, uggwá no hone, जो कहूँगा सच कहूँगा, endilla, ítara de son goriyaré, Kuran doriyaré, hítara horáic de duty mazé aiccé de. Rohingya koumor yaba tabletor tiya de, Rohingya koumor nazayez tiya hamaiyaré, ya APBn fulicoré, RAB ore hábar mazé, hítar सच कहूँगा híba de ekkuare bad diya bái de hone Rohingya koume. Gúc hábaiyaré Rohingya koumor thalor mazé fulic piyadar híyar mazé za forer de hone Rohingya koumor lalo salla. Bangladecor zobinor mazé ehón ziba hortal ókkol gorér, hér bútore mani Bangladecor 12,000, ya 1200 na 12,000, 12,000 óit fare. 12,000 fuain here eskulor bahana ya iyonor here ham gorór bahana ikká hítara here saisori gorí aró gór bari salar. Hotát mazé hítarar mamela híyanor mazé toma fura giyé goi, hítara hare bekkún noromor buli. Hé noni, hítara direct iyonore attack gorí no farer, duniyare attack gorí no farer. Ehón hare gora forer? Rohingya koumore. Hé no dóile tara Rohingya koumore attack gorer, mogor hakikot híyan Rohingya koumor masla no, tara yó hoi fare. Kiya? Noromor buli de hotálla, ítara híyan marer. Híyan 2 din bade zaiboi. Hítara 12,000-e mamela híyan tuille. Hér bútore Awami Lig sorkaror oktor mazé sorit goille. Híyan mamela híyan Bangladec sorkare miliyaré, iyonor torfóttu miliyaré, ya here inisar minisar asé de ítara miliyaré mamela híyan goijje, hál goribo de ítara. Toi hítara añárare zetoma mesal dedde Israilolla, Israilor dol ítara añárare fura félaibo en hoódde óile, híyanor mazé gabdari daháiyaré ki gorí fariyó, ya híyanor mazé Bangladec sorkarore, ya Bangladecor pablikore, jonogonore request goriyaré, ítara añárare endilla endilla hoiyé de, híyanor mazé insaf. Ya hítarare zodi insaf dóren hoódde óile óit fare, insaf goronot táile Bangladecor jonogone gorí faribo, alem ulama ókkol asé de hítara gorí faribo, ya Bangladec sorkare gorí faribo, tuñí aide gorí no faijjó. Gorí no fariyum hé no dóile híyanor mazé social mediar mazé bot akhlaki daháiyaré faida nai to. Híyanor mazé bot akhlaki daháiyaré faida nai. Híyan duk laiggé de híyanore kengori bodola loi faijjum, bodola hon torika loi faijjum, ar haste hoddur. Híyan sinon óiye de akolmondi. Híyan sinon en hoódde óile mozlum ya Islam manoiya boniyaré Bangladecor zetará Islam mane bekkúne ere kessú Hindu, Borgua, Kiristan, ei sei nai ne, Musolmanor bisar do. Bisar dile óit fare bisar híyan ya aijja, ya hailla, goille goillo, no goille ainda muúmikkálla rukibo. Héddur. Tuñí añí social mediar mazé Bangladeci endilla de, Bangladeci ondilla de. Toi hér Bangladeci hodune bisar goribo de, ya Bangladeci hodunottú híyanore ofrad laiggé de, hítare ekela hoó tuñí, tuáñr akole híyan lode ne? Tuñí héddur akol ola gorí ar dec ola boni fariba né no fariba to? Hotálla acá gorí, hás gorí mor hotá óiye de, zetará ARSA beci dorot bon, amirolla beci fet furot diya, héndilla boniyaré zin social mediar mazé heraferi gorór, onora zodi saiccai zodi ARSA dorot bonor hoódde óile ARSAr murubbi ókkolle mocuwara gorí ar hoiyó, Bangladecore attack goribar somot hotá. Here murubbi ókkolor torfottún ya Bangladecor kessú Allar bonda ókkolor torfottún mamela hín loi duraduri gorédde. Hé hísabe onorar murubbi ókkole zodi ejazot dóre, hén hoódde óile more yó hóbor hoiyó, mui yó hoi farom fat, buijjó né? Noóile ere dun dorot bon kuwalaiyare óiya noóiya, ere dui dhilla asé to ehón, ARSA dui dhilla mamela. Uggúattún, ARSA uggúattún Abu Ammar Jununi sáb fore de híbar sáñti asé de hítarare Bangladecór nozorot mazé hóraf banaiyare ziyólot rakébolla mon. Ar uggúattún age zeén óibo goi 70 bosór, 75 bosór Arkanor zobin, e hálotot mazé ódede endilla mazé maramari, dóradóri, añáráre baikát gorár mazé Arkanor zobinor ziín Mog Borma asé, iín ekká táigiyé goi. Ar 1 mac 2 mac let óiliyo agottún ham yiánor azazir kodom baráiye de ziín nojuwan ókkol asé, ziín murobbi ókkol asé, hítara rastare asani goron, héndilla hodún ARSA asé. Ar hodún ARSA asé de hítara hére tók, añára cabac dahái, añára ham dahái, añára bahaduri dahái, héndilla gorí ar hodún ARSA baire óile dahá zar. Hín no goijjó, bec cúndor no. 75, 85 bosór foijjonto zulumor cíkar añára, ar 2 mac, 1 bosór zulumor cíkar óile ói ham rul mozin ók, sistem mozin ók, adol loafan ók, sukun mozin ók, héndilla uggúa torika. Héndilla torikar ARSA hodún asé, social mediar mazé bana. Hé? Aññí yó ARSA, aññí yó endilla, aññí azazi loiya. Baade héi lo, maro, dóro, Bangladec azazi no der de, eén de Arkanor mazé, eén marer de, Arkan azad gorí felar de, Arkanor mazé aijja 300 maijjé de, hailla 600 maijjé de, kiyóttor azad gorí felaiyé de, héndilla ARSA hodún niyoilló, bon goró. Híba bon goró, dherama beci ói zargói. ARSAr sistem kanun loiyaré ham goríyaré aiccé, tuáñtte añáttu fosón laiggé, muúmikká sistem kanun loiyaré ham goríyaré zar héng hoódde óile bicí behétor óibo, ar híanoré báñgiyaré tuñí naiya goríyaré toratori Arkan azad gorí noiddo. Acá gorí buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.